taking it to tranquilo, deixa. Fala aí, você tá fazendo borrada pra depois. Não, regaça não, moça. É recordando os nossos. We'd like to welcome all of you on behalf of the families of the bride and the groom. We welcome you to this celebration, our wedding of Clayson Diaz and Vanessa Dott. So welcome to all of you who come from near and far to witness this ceremonial marriage of ceremony today. We thank you, we bless you for being here to witness such a wonderful occasion. Let us pray. Heavenly Father, we come before you on this holy occasion with our hearts filled with love and thanksgiving as we enter into this service. We give you thanks for the holy union of marriage, the most sacred of all human relationships. I pray your blessings upon this union today. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Marriage is perhaps the most greatest and challenging adventure of human relationship that you will ever experience as husband and wife. First of all, God has ordained marriage. And the word of God tells us it's not good for man to be alone. And God made a helpmate for that man. So God ordained and instituted marriage. And it's a relationship of love and honor to a husband and a wife. And
We thank God for the opportunity to be a part of this occasion today. Primero lo voy a hacer en español, voy a tratar. Como el océano solo es hermoso con la luz de la luna, al igual que la canción solo tienes razón si cantas, como una nube solo ocurre si llueve, como el poeta solo es grande si sufres, como vivir sin ti, como vivir sin tener amor no es vivir. No hay tú sin mí, no existo sin ti. Me conoces mejor que nadie, y sin embargo todavía me amas. Eres mi mejor amiga y mi único amor verdadero. Y creo que todavía hay una parte de mí que no puede creer la suerte que tengo de casarme contigo. Hoy te recibo, Vanessa, como mi esposa, conociéndote y aceptándote como por completo. Prometo ser comprensivo y fiel, siempre anteponiendo la felicidad de nuestra familia
e estarei a tu lado em la alegria, em la tristeza, em las derrotas e em las vitórias, donde quiera que nos leve los caminos de la vida. Ahora en portugués. Así como oceano, soy belo como luar, assim como a canção só tem razão se cantar, assim como uma nuvem só acontece se chover, assim como um poeta só é grande se sofrer, assim como viver sem ter amor não é viver, não há você sem mim, eu não existo sem você, você me conhece melhor do que ninguém, e ainda assim consegue me amar. Você é a minha melhor amiga e o meu único amor verdadeiro. Acho que ainda tem uma parte de mim que não consegue acreditar no quanto que eu sou sortudo por me casar com você. Hoje eu lhe recebo Vanessa como minha esposa, conhecendo e aceitando completamente. Eu prometo ser compreensivo e fiel, sempre colocando a felicidade da nossa família em primeiro lugar. Estarei ao seu lado na alegria e na tristeza, nas derrotas e nas vitórias, onde quer que os nossos caminhos da vida nos levem. I will be by your side in joy and sadness, in defeat and victories, whatever the path of life lead us. "2019 was a difficult year for us, but the only best thing that happened to me was meeting you. I never imagined meeting someone with such a big heart would make my life so happy. Thank you for being me. Thank you for loving me and accepting me the way I am. Thank you for teaching me every day that I'm a human being and I can make mistakes. Thank you for dreaming of a future next to me. Thank you for believing in me. Thank you for your unconditional love towards Isabella and our children, Tokyo, Charlie, and Lucas. Today, in front of everybody, I want to say that it's nothing that I can make me more happy than spending the rest of my life next to you. I love you, Gordon. Renuncié a 19 fue un año muy difícil, pero lo mejor que me pudo haber pasado fue haberte conocido. Nunca me imaginé conocer a una persona con un corazón tan grande. Gracias por ser tú. Gracias por amarme y aceptarme tal y como soy. Gracias por iluminar mis días y enseñarme que es humano llorar y equivocarse. Gracias por soñar un futuro junto a mí. Gracias por creer en mí. Gracias por tu amor incondicional y a Isabela y a nuestros hijos, Lucas, Charlie, Tokio. Hoy frente a todos quiero decirte que no hay nada más que me haga más feliz que pasar el resto de mi vida junto a ti. Te amo, Gordon." It's my privilege to present. Can you turn around, both of you, face them? I'm sorry. Yes, I'm sorry. Ladies and gentlemen, it is my privilege to present to you Mr. and Mrs. Gleason Diaz, who are now husband and wife. For me, 'cause we were just kids when we fell.